ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. Kablaw, agyaman kamiunay, kadagiti kakabsat-kabsat, ken amin nga kailian iti asideg ken adayo, anang ipaay iti panangipateg. Ti Masakbayan. Naggwapo talaga ti anak tanya. Bakit? Wan nga rod lakay. Apag husto la unay tinagan na nga Elvis. Kaslangay di sikat a singer idi. Wanyag paiso, agpada da agwapo. Nga maguray ka man. Apay gayam nga Elvis tinapanunot mo nga impanagan iti anak ta idi. Malagip mo ka di. Idagar-ano makpailangan ka. Kanayin kay da kantaan iti kanta ni Elvis Presley. Kaya't kung agbalin a simbolo ta anak ta, iti panagayat ta iti tunggal maysa. Isong Elvis din panagan ko iti anak ta. Nagpintas mo tan anagan, lakay? Siyempre, para iti anak ta dayta. Isa kasapulan na napintas. Anya ti amom, ang mga nuinton dumakkel kat adagayam talent na iti panagkanta. O, kasla kanya ka amana. Ay, talaga? Sigurado nga agmanakan ka analaing nga agkanta. Sapay la ko mabakit. Ngam oray no saan, okay lang. Basta ipatpatag ko unay ti anak ta. Lakay, mangmangag mo ka di ti anak ta? Wanyarot, itay pa yung agkan-kanta. Ubing pa iti anak ta ngam amunan ti agkanta. Wanyarot, ito dumakil ni Elvis. Nalalay ito niya agkanta. Ni, nagsardang matan. Nabanugsan bakit? Wan nga rod. Ay, kasla po may sun sa ti arapaap mo nga agbalin a singer ti anak ta, Joe. Talaga, Amerly. Arapaap ko talaga dayta. Tagbalin na nalayang a singer ta anak ta. Kanayin ko nga ikararag dayta iti Diyos. Isong amok ababangin iti tulong na. Sa anak ang mapaay iti arapaap ko para iti anak ta. Lakay. Anya tamom. Ang mga numakabukol kami to iti banda, father and son. Di siyak to nga rodan ti agbalin a manager yo. Kat kanayon dakton nga haranaan. Siyempre, mat Amerly. Kan siyempre, adan to porsyentok itikita yung agama. Isumot lagay makayad matagbalin ang manager miyan niya. Siyempre nas ka na dakkel ti porsyentok. Awan ti problema, bakit? Ala sige, ingkangarod ayabanan di anak mo tamangan tayon. Amangan no mabisinan. Ay na, talaga naglaing nga agkanta to'y apo ko ka. Talaga, nanang. Manipod ubing, nalaingan ni agkanta day tapo ko yo. Naglaing ka talaga, anak ko. Ang yaman ak nanang, tatang. Mala ka talaga kanyak, anak. Siyempre, tatang. Si kamot nga minti nang isuro kanyak nga agkanta. Nagpintas tinapili makanta ni Don Contesio School, anak. Amom ka di aday di akanta ti pinangharanak ka ni nanang mo, idagar aramak pailangan kan kuana? Agpaiso, tatang? Damdamagan day ta anak mo, nagpaisumot lang day ta ibagbagam, Joe. Isumot lagayang mainayat na kayo ni nanang. Agtal na kayo man nga agama, tila ibagbagayo. Oo, agin-agin ka pa mo dita, Marley, bakit?
Malagip ko pa nga ron ti itsura mi di kantaan ka. Permento pa iti ragsak mo iti. Sige man laangan. Wanan, nangabakkan. Ay na, unay kayo lakit din aya. Kas kay laobbeg ababaset. Uy, nag-sweet na ka no, ah. Oh, basta laglagi pa mga iti contest yung eskwelahan anak ko. Ipakitam ti kinalaing mong agkantawan. Kat nga po iti dayta, ada-adagos premium kanyak. Ha? Anya dayta tatang? Anya dayta? Mapantay yung mga iti paboritong a restaurant. Ha? Sige tatang, kayat ko dayta, mabisilak nga rudan. Nalanga rod, mapantayon. Sumurot kamutan kada kami, nanang. Aha. Ay, sige, anak ko. Happy birthday, anak. Agyaman anak nanang, nag-iimas mo tintin sa gana yung amakan para ita a birthday? When anak ko, saan mabalin nga awan dagiti paboritong amakan ita birthday. Ngamin, patpat ganda ka unay ka ni tatang mo. Patpat din kayong matunay ka ni tatang nanang. Ungayam, ayan ni tatang. Ne, apag iso ti panang damag mo anak, aday tan ni tatang mo. Imot na ti regalo mikan ka. Ala, anya nga di ta regalo yung kanyak nanang. Kasla amukon. Happy birthday anak. Oh, ato yung regalo mikan ka kaninanang mo. Sigurado ang magustuhan da ito anak ko. Wen Elvis, talaga nga inrantami ka ni tatang mo aday tati itadmikan ka, itaakaaldawan ti panagkasangay mo. Sapay la ko mata magustuhan, anak ko. Magustuak da ita nanang. Ngamin, kasi tinakon-akon. Kaslaan mo ko na niya da ita. Ha? Amukon. O sige nga Rod. Lukata mo na, tapno makitam. Wow! Konaktumot ngamin kat. Gitara! Nabayagan na talaga kaya't ko timaaddan iti kastoy nanang. Tatang! Amo mi day ta anak. Iso nga inkarigatan mi tinagurnong tapno maikanda ka itinapintas a klase a gitara. Agyaman ak unay kada kayo nanang. Tatang! Agyaman ak! Manipod kinaubing ko, musika kan panagkanta ti pagasmak manang Emmy. Agkan kantamot ni tatang idi, iso ang nalabit, iso ti malaak. Kinapudno na, gapo iti kinalaing ni tatang nga agkanta, iso ang nakayawan kan kuana ni nanang, agingga idinagasawadan. Ubingak pay laeng idinakita dagiti dadakkel ko ti kinaesem ko iti musika. Kat saan dak asinardengan asinoportaran. Kat naragsakan unay ti amak, gaputa manipod na yanakak, iso daytan ti arapaap na para kanyak. Ti agbalin a musikero. Iti panang selebrar ko iti may kasangapulo kat 8 a kasangay ko, renigaluan dak iti gitara,
Tapno nakarkaro pa'y kano ama suportaran dak iti pagasmak. Kan tapno nakarkaro pa'y nga ipatag ko ti musika. Manipod idi na itad da kanyak day a gitara, awan ti aldaw a palabasek asa anak nga agensayo nga agtukar. Uray ada klasik, siguraduak nga apaman a makaawidak, masapol nga ituloy ko ti agensayo nga agtukar iti gitara. No dadduma, madanon ko pa yan ti aginggat parbangon nga agen ensayo. Kasta ti panagayat ko iti musika, manang Emmy. Nanang, tatang, ada ko may bagak kada kayo. Anya ka di dayta anak ko. Huwag nga agpaiso anak. Kaya't ko kumatagig. Ha? Anya nga aggig anak ko. Kaya't ko kumatisumrag nga agtukar iti may sa abar, nanang. Tatang. Ha? Talaga kada kayat mong tagtrabaho, Elvis. Huwag tatang. Ada nga minbar nga agkasapulan ni tagtukar tunggal aldaw ti Sabado kon Domingo. Kaya't ko kumamot ti agudisyon. Total, awan mo ti klasik iti kakastangal daw. Talaga ka di akayat mo, Elvis? Wan nanang, amang ano dayto hindi sungbat na gitara pahap ko, nagbalin anaan anay a musikero, ken singer. Oo, sige anak ko, no day tati kayat mo. Ngam ikarim madi mo baybayan ti panagadal mo, wan? Masapol nga agturpos ka mutlaang, Elvis. Sa balilat tano da naturpos mo, oray no agtrab-trabaho ka niti dayta ibagbagam abar. Agpaiso tatang, palubusan dak? Wan anak ko. Amo mimat at talaga aday tati may sang arapaap mo. Isong adakam la dito'y kaninanang mo. Suportaran da ka anak. Agyaman ak tatang. Amom anak, iti ubingak, day tamot ta arapaap ko. Ngamga po iti kinarigat ti panagbiag mi. Diyak na tunoy day tang arapaap. Iso asige, ituloy mo Elvis. Maragsakan at ijak na tunoy nga arapaap ko kat sikati mangituloy. Wen anak ko, day tati may nga arapaap idi ni tatang mo. Di kay agdanag nanang, tatang, aramidog ta amin tapno matunoy ko ta arapaap ko, nga arapaap yung matlang idi. Katamok, ipanakildak to, numasungat ti aldaw. Basta laglagi pa nga ada kami laang dito'y kaninanang mo amang supsuportar kan ka Elvis. Iso alalain ngam anak ko. Kat ikararagmi akanayon nakakumatarabayan tinamarswa. Agyaman ak nanang, tatang, agyaman ak una iti suportayo. Anya ti kunam anak ko, agtrabaho iti may sa abar ni Elvis. Wan nanang. Nay, apay ngay apin alupusam. Saan aya nga agad adal pay laang di anak yaw? Ay, amangan mabaybayan na ti panagadal na, gapo iti panagtrabaho na iti dayta abar. Saan nanang? Tatungkal Sabado kon Domingo mo't lang agtrabaho. Katawan mo ti sarak na kadagitang aldaw. Ay, talaga anaasam iti musika di anak mo. Kasmatlakan ka iti kaububingam. Iso na laang, tasan mo anatunoy, gapo iti kinarig at tibiyag tayo ide. Iso nga rod amaragsakan ak nanang. Tate apo ko yu ti mangituloy iti daytang arapaap ko ide. Ket amo kaawan to ti pagbabawyan na nanang. Ay, sa bagay, nanakam di anak mo. Iso nga awan nga rod ti pagdanagan tayo anak ko. Wan nanang, pudno dayta anak ko nayo.
Tatang, nanang, kaya't kayo kumaama kasarita. Maipapanitian niya, anak ko. Huwag nagpay so Elvis. Anya ka diti ibagam. Kasla nakaserseryoso ka mo't unay, anak. Kuwang amin. Kasla marigatan akmat na paggida ti panagadal ko, kanti panaggig ko. Ngamsi ka tinang pili iti dayta, anak ko. Masapon nga rod nga anusam, Huwag nga rod, anak. Ngaman niya ti desisyon mo, aya. Tatang, mabalin ka din nga agsardeng akpay lang nga agiskwela. Ha? Ne, anak ko, adda ka paylaang iti katengaan ti panagkolehiyum. Podno, nanang. Ngam sayang amin dagiti oportunidad at sumangsangbay kanyak ita. Ngam sayang mati panagadal mo, Elvis. Sigurado ka din iti dayta apangadeng mo. Wan, tatang. Sigurado ako iti dayta a desisyon ko. Ay, sa bagay, biyag mo mo't dayta, anak ko. Oray kasano ti ayat mi ken ninanang mo, adi kag sardeng nga agadal. Awan ti mabalin mi at ako nang matasayang dagiti oportunidad a sumangsangbay ken ka. Hanggang sapay lakuma, tama panunot mo nga ituloy mo't lang ti panagadal mo. Napatag ngamin ti adal, anak ko. Taday talang ti kakaiso na may patawid mi ken ka, adin tumaagaw ti asino man. Hanggang gapot akasta ti desisyon mo. Ala, suportaran da ka, anak ko. Nap no ti schedule ko ita Domingo. Ay na, talaga nga ado ti mangalala iti serbisyo mo, anak ko. Naglaing ka talaga. Agyam, anak, nanang. Agsasaro no ti panagbihay kita alawas. Ado nga ti mangalala kanya kataga sa bala lugar. Puro out of town, nanang. Maragsakan kami kanitatang mo para kan kaanak ko. Makitkita mi ti panagsakripisyom. Tapno matunoy mo dagiti arapaap mo. Umadado ti oportunidad as sumangsangbay ken ka. Agyam, anak, nanang. Kat para kada kayo kun ni tatang dagito nga aramidak. Ipanpanakkel da ka, anak ko. Ay, kanayon ka ko mga aganad kadagiti papapanam a lugar, wen. Di kay agdanag, nanang. Talaga kanayon nga ang nadak ti bagik. Kan kanayon alaglagi pag. Ada kayo kun ni tatang ti inspirasyon ko kadagiti amin nga aramidak iti agdama. Kasta unay tiragsak ko idi manang Emmy, gaputa dire-diretso dagiti events ang mga alala kanyak. Dire-diretso ti gig ko idi, iso amayat ti taray ti trabaho. Aging ga ididimteng ti pandemya. Nagsara amin abar a pagtrab-trabahuan dagiti padak a musikero, kan saan a napalubusan a rumwar dagiti tattao, gapu iti makunkuna a lockdown. Ditan anariknak anarigat latamat gayam ti panagbiag, nang runa no adda sumangbay nga ublag. Kasano nga taday ito yan? Nagsarate amin na bar. Maiparit dagiti pasken. Maiparit nga agdudupong dagiti tattao. Kasano pa itan ngay? Awanan di pagsapulak. Sapadyak nagururnong iti kapigsa ti panagtagkad ko. Anyang iti gastusak ita.
Anak ko, Ah, payakas na nakaununag ti pampanunutam. awan day ito nanang. Sige kit din anak ko. Ibagam no anya ti pakariribukam. Inanak. Amamukan anak ko. Agparparikutak nanang. Maipapanitian niya. Amo yumat. Gapoy ti pandemya, nagsarate amin ang negosyo. May parit niya agdudupong dagiti tattao. May parit dagiti paskan. Iso ang may parit mo tan dagiti gig. Kasano ang katan nanang? Katday tati pagsapulak. Ay, makitan to anak ko. Kunadamot nga pagbiit la kano da ito'y lockdown. Pampanunutok ngamin. No pangalaan tayo ti paggastos tayo nanang. No bumayag da ito lockdown. Awanin ti mausar tayo. Kas itinakon-akon. Jakmot niya minagururnong iti kapig sa tigig ko. Dakkel ti kaasi ti Diyos anak ko. Amok adi na tay baybayan. Basta agtalek tayo kenkwana. Kamaudyanan na. Mangluklukatan ti daduma ang negosyo. Ngumkaskas ti amay parit pa ilang dagiti agdudupong. Iso asaan pa ang mapalubusan ng manglukat dagiti bar. Tinasayat, agsapulak pa ilang di sa bala trabaho. Uraan niya ditan. Basta da pangalaki di parit ti gastusin mi dito balay. Ne, Elvis. Ada kamot gayam dita anak ko. Ada ibagakan ka. Anya day tananang. Adda amok ang mabalin mo apagtrabahwan. Aging gaasaan pa'y amabalin amang lukat dagiti kas iti pagtrabtrabahwam. Ha? No, kaya't mo lakit di anak ko. Sa dino nanang. Kan anya klase ti trabaho. Adda amok ang naglukatan ti negosyo na agroserya. Ha? Agkasapulan da iti bager. Kaya't mo ka di anak. Una nanang. Kayat ko. Jak sayangan na itatrabaho. Apag isulaunay, taon pa mo di pagtrabahwak. O sige nga rod, ibagak kasi kalaangan ti alaan da iti groserya. Nanang, O, apay anak. pasensya kayo na. O, apay adumaw dawat kay ti pasensya anak ko. Jak ngamin makatultulong ka dagiti gastos dito'y balay. Gapoy ti kaawan ti trabaho. Anya kakadiaya, maawatan mi ti sitwasyon mo ita. Pasensya kayo na talaga nanang. Kas iti nakunakon, saan ka dumawat iti pasensya? Kaya't mula ang matatunуyan ti arapaap mo, iso asinuportaran da ka. Di tay matammo akastoy ti mapasamak anak ko. Iso nga okay laang. Awan ti mangayat iti kastoy ang napasamak. Pandemya ti simmang bay, iso nga awan ti makalapad. Ti pagyamanan tayo iti Diyos, kat awan ti madian napasamak kada tayo, akas kadagiti daduma. Nakakaasi dagiti nagbalin a biktima. Napukawan dapay iti ipatpatag iti biyag. Nanang? Patpat ganda ka anak. Iso nga da kami laeng ditoy amang suportakan ka. Patpat din kayo matunay ka ni tatang nanang. Naragsakak unay, kan nagasatak. Takas kada kayo tinagbalin ang dadakkel ko. Kanayon kayo nakasuporta, ito uray niya mapaspasama kanyak. Isungay karit nanang, sumubutak kada kayo.
Tatang, nanang, ada na pinta sa damag. Nay, anya day ta anak, kasla naragsak ka. Wan nga rod anak ko, anya kay di day taadamag. Ada gayim ko musikero mga lalukoy kanya kagabrod nanang. Tatang, diyan ngamin balasiw tao, agsubsublin iti normal ti amin. Mapalpalubusan nun nga agdudupong dagiti tattao, kanang lokatan dagiti bar. Isa mabalinan ti aggig nanang, tatang. Ha, agpayso anak. Ang amakano delikado pay laeng. Wan nga rod Elvis, amakano marigatan kayo amapan ijay. Nalukay da kano ijayan tatang, nanang. Isa kayat mi ti mapan. Agbiro kami iti trabaho mi ti aldaw, kat agtukar kami iti bar iti rabii. Kasta iya anak ko. Wan gayam, anya ngay apagilyan ti panggapyo apapanan. Ijay Thailand nanang. Ado kano ti oportunidad ijay para kada kami ang musikero. Ay, akanad kayo nga rod anak. Sigurado nyo agbalin kayo a responsable iti trabaho yo. Ganita nyaman nga ramiden nyo ijay. Nang runa iti panagtukaryo iti bar. Wan tatang, ikarik, aganad kami. Kahit sapay la kumata, suportaran da kami latta tatang. Nanang. Ay, siyempre mo't anak. Amo mi a pinagpanunutan nyo daytaan na imbag. Iso anam na maam ti suportami kada kayo. Kat ikararag mi asapay kumah, tagbaligi kayo iti daytoy apan nakigasang gasat yo. Agyamanak nanang, kat ikarik akanayon kayong awagan ka ni tatang. Patpat ganda ka unay anak ko. Kat di mo liwayan ti kumararag ka nagyaman iti Diyos. Wan nanang, kat agyamanak unay. Namnamain yung aramidan mi ti amin, tap na agbaligi kami. Kantap no makasubutak kada kayo ka ni tatang. No, at ti masapol mo iti panangipagnam kadag iti papeles mo, Elvis. Ibagam laeng anak ko. Si dadaan kami kaninanang mo amang tulong kan ka. Wan anak. Agyamanak nanang, tatang. Agyamanak saan da kasarsar dengan asuportaran. Da kayo ti inspirasyon ko iti panangtunoy ko kadag iti arapahap ko. Kayat ko, agbalin to ana sa liwanwan ti biyag tayo. Ikarik day tananang. Tatang. Dakkel ayaman ko iti Diyos manang, tauray adda sa bali at trabaho dito'y Thailand, maikagkagumaaklat ti agbalin ang musikero iti rabii, taday taket nga rod ti arapaap ko. Nalaus ti yaman ko kadag iti dadakkel ko, tadidak sinartengan a sinuportaran. Ita, may sa akon a manager ti may sa restaurant dito'y Thailand, nga may saak ang musikero iti rabii. Babaan daytoy kat natunoy kumutlaangan ti arapaap ko nga agbalin amay sa musikero. Dandanin malpas ti kontratak manang, iso ang makabakasyonak matlaangan di ta Pilipinas. Mailiwak una yan kadagiti dadakkel ko, ang nagserbi nga inspirasyon ko, tapno lumaban itilikodan tinapasamak a pandemya. Sapay kuma taagserbi nga inspirasyon to'y padas ko kadagiti padak adumdumngeg. To'y pagayam mo, Elvis. Pagayam ko nga Elvis, sigurado nga agbalin nga inspirasyon daytoy kadagiti dumdumngeg. Impakitam ditoy ti kinatibkar mo. Asaan ka anaawanan iti namnama amang tunoy iti arapaap mo, uray adda napasamak a pandemya. Nagturod ka pagayam ko, tana iturod mo tinapan iti balasiw taaw a nakigasa ang gasat, uray adda pay lamapaspasaran a pandemya. Kat nagbaligi ka, tanasaya at tinagbanagam, iti pan nakigasang gasat mo. Kat ita, nananamon yun iti pamilyam ti bunga ti amin a sakripisyom. Alakastan pagayam ko,
Katagyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo. Iti programa tayo. Ti Masakbayan Ilocano Radio Drama, agdingdengag kami dito agyaman kami unay, kadagiti kakabsat-kabsat ken amin nga kailian iti asideg ken adayo, anang ipay iti panangipateg. Ti Masakbayan. Nasaya ata si Mangpet Kanador. Kunak lumarabyan ka manan anagkapo iti biyahe. Napan ko la kinita no kumustan jay rice mill jay ayan da kakapedring. Nasaya at mo't titaray ti negosyo. Iso ang nagawid kami matladagos ka ni Boyong. Una tane, mapan ka manan iti ayan ti palaisdaan ni jay tarlakinton bigat. Ang mga numabanog kamot unay yun. Masapul nga minasuknalan dagiti negosyo, Elena. Narigat mat no ipiyar amin kadagiti tao tayo. May mayat mat lang no makita da nga hands-on tayo kadagiti negosyo. Sa bagay, pudnot ako nam. May mayat matlaang no makitkita da kanayon kaamapan. Kan tapno maamuam, no ada problema dagiti tao tayo. Pagyamanan tayo laengen, taawan ti rumrum swaparikot. Kan mapagpiaran amin na tao tayo kadagiti negosyo tayo. Ala, agpulis ka nga rudan tapno makainanakan. Jay anak mo ngay. Awan pay. Ang mga no dapat inaramid da iji pagadalan. Iso nga awan pay aging gaita. Naimbaga no kasta nga agpaiso. No daduma jakon mamati kadagiti palusot di anak mo. Ala, saan mo na problemahan da ita? Siya kunti makaamu ka ni Limuel. Agi na nakakit din. Apay nga itakala nga sumangpet. Itay nakapay nga ururayon ni Papam. Sorry mama. At dapay nga minapanan mi kadagiti barkadak. Di mi matan napuutan ti oras. Binalaagan na ka ni Papam. Agbaliw ka nga minen, anak ko. Ti panagadal mo ti inton aram. Inton makalepas ka, di makamukan to no anya ti kayat mo nga aramiden. Kayat milaeng ang makaturpos ka, anak. Uwin ka di mama. Di kayag danag. Agturpusak matkat. Agmay maysa ka nga anak mi Lemuel. Amom nga amin a sakripisyo mi kan ni Papam kat para mutlakan ka. Ngem ti kayat ni Papam, masapul nga agsalukag kamut ah. Kakaasi ni Papam amapan mangkit kita kadagiti negosyo tayo. Imbes ko maatulungam no kasta nga awan klasem, saan taday tamot makibarbar ka dati ininto na rem. Mama. Kakaasi ak amang kalkalub iti aramid mo, anak ko. Amom ti ugali ni Papam. Sapay ko ma, tadi mo to pagbabawyan no anyaman ti maaramid na ken ka. Anya nga oras sa simang po dyan alay nga anak mo'y dirabi. Nagapgapuan na ka no. Kas iti sigod, adda ka no na pananda ka dagiti barkada na. Oh, kasta ka dilata na ka na yung taramid na. Talaga pagpungpungtutan naktanak mo. Kanayon ko matabagbagahan. Kunana mo ta saan ta ka nung agdanag ta makaturpos ka no. Kasano ang makaturpos no nainayunan na mo't iti kalukwan di panagatal na. Imbes nga ipamaysa na ti panagatal lang ang saan mo't. Talalaw ka na iti panakibarkada. Ador. Panawanan tap na maliksyonan day di anak mo. Talaga saan nga agnagang maging gasaan na maliksyon. Anya ti kayat mo asawan, Ador. Ikak iti pagnakman di nalaing nga anak mo.
Naggapwam. Apay nga itakala nga sumangpot. Papa. Oh, nakainom ka kadi. Papa, pasensya kayo. Nag-birthday namin di may sa tropa kat inawis na kami balayda. Basit lang at tinainom ko, Papa. Itay pangaw-awagan na ka ni Mamam. Di mo sungsong batan ta cellphone mo. Mamin ano mo't lang kumangay ang nag-text ka mo na mawag katapno saan ka dandanag ni Mamam. Sorry, Papa. Namin ano ka na winarningan. Ngum talaga di nakdangdanggan. Talaga kada di mo maikatigas tangaramin mo. Sa pamtagring itong bigat, sumurot ka kanya. Mapanta, ijay rice mill. Nalabas ti kina-istrikto ti amak, manang Emmy. Uray agmay may saak nga anak da, saan ko ama aramid ti kaykayat ko. Diyak man amo manang, ngam talaga adyak maliklikan ti barkadak. Iti day di apa nangikuyog kanyak ni Papa, iti ayan ti maysa kadagiti negosyo mi, napasamak ti maysa apagteng, adyak ni namnama. Naimbag nga daw yung senyor. Nasayat man ta nakapasyar kayo manan. Wen Tata Pedring, kumusta kayo mat dito? Ay, nasaya at mat senyor. Awan mat ti parikaw. Awan gayam, kadwak ni Limuel. Da kayo pa lang ti makaamukan kuwana. Isuka di daydyayan ni Limuel, senyor. Ay, nabaro ka talagan. Kaslakaan lang na hindi umumay dito ng agtaray-taray iti aglawlaw. Panawak dito'y ni Limuel. Batik. Kaya't kung ay suryo ka dagiti trabaho dito'y rice mill. Kano mabalin. Surot yo, nukas dya mapan kayo agatang iti Eric kadag iti barbaryo. Kabailan na nga ta, senyor. Kabailan na. Kaya't koaleksyonan. Puro barkada tininto na rin na. Iso kayat ko mapadasan na tirigat dito'y baryo. Nang runa di kastoy aklase ti negosyo. Senyor. Diyak kayat atratuan nyo iti espesyal. Noon niya ti trabaho dagiti trabahador dito'y. Kastangot lang taramid na. Barang iti kasta mapasamak kan mapasaran na kat agnakam tumatlaan. Ay, kino iso ti konayo senyor. Iso nga raw ti masuraw. Ha? Ibatidak dito'y, Papa? Well, kaya't kwa sorwon dagiti trabaho dito'y Limuel. Agyan ka pa lang dito'y tapno maliklikam dagiti barkadam. Kasanan ti panagadal ko, Papa? Agsardeng ka pa lang. Tigunam siguro. Diyan ka mo man-manukan na sumrek iti pagadalan. Puro bagsak ti grades mo. Iso na say-sayat no agsardeng kapaylaan.
Tasayang ti matrikulam abay bayadan medyo pagadalan. Papa, diyak kayo tagbati dito eh. Diyak ka mo dagiti trabaho dito eh. Kan sigurado ang narigat ti trabaho dito yung baryo. Naimbag ata mo. Barang ang nakom kan. Ni Tata Pedring pa lang ti makaamukan ka. Isuro na ti amin anas ka na sorsorwam. Di mo ekspektar nga amo ti panang trato dakan ka dito eh. Ang trabaho ka kasi ti trabaho dagiti trabahador. Kanam no anya ti kan kananda. Maturog ka no sa di naman ti pagturturugan ta. Ti kagdanag, taswelduan ka akas kadagiti trabahador. Papa, awanan di adopaya sa Olimuel. Basta agbati ka dito eh. Talaga ka di ngay batim ti anak tayo jayan da kakapedring, Ador. Wen, tapno agnakam. Amang ano marigatan di anak mo ijay. Talaga marigatan. Kas jay ti rumbang kan kuana. Tapuro dawat ta amuna dito eh. Agasam ta saan pa'y kaya mo na sumsumrok kanya pagadalan. Ita, padasan na no kasano ti kinarigat ti agsapol iti kwarta. Sapay ko matagnakam nga ruden iti panagyan na ijay. Di mo unay pampanunutan di anak mo. Amo ka sana baybayan ni Tata Pedring ni Limuel. Kan binilin ko man. Amo kadakkel tinamnamang agbaliw pa'y ti anak ta. Total para matlakan kuwan na tararamidan ta. Ador. Amo ka maawatan na kiti kastoy nga inaramid ko. Kaya't ko mabinura na imbag ti anak ta. Kaya't ko ang masursuro na nga ipatag ti amin ang nagrigatan ta. Anyamat ni Papa. Diyak ni namnama apuls ng ibatinak dito eh. Oh, talaga may kawak dito eh. At ang agpay subukod ko asilid na pagturugak. Sana kasi iti silid ko iti balay mi. Awan aircon dito eh. At ang agpay sa electric fan napudot latta. Oray ti makan. Paasig nga ikan kan natin. Kapilitan na kanak. Tapno jak mabisinan. Jak pa'y nakapakadan ka dagiti barkadak. Sigurado amas daw da. No apay akalata jak ako nagparang kadakwada. Jak kaya't amaamuan da tayan ko ita. Kanoan niya tinapasamak kanyak. Pasensya ka no rin ka na sa Limuel. Masapol nga agar mo sarkasak ba mapantayo ka dagiti barbaryo nga gatang iti irek. Anya? Talaga nga isurot dat tata? Mabaling ka din agbati aklaengen? Ay pasensya ka an barok. Yung magtungtong palaklaeng iti bilin ni Papam. Masapol asursurwong ti amin na trabaho di tao eh. Kasta ka di tata? Wan, barok. Hanggang madamag kumanlaeng. Apay, anya aya tinapasamak. Apay akalat nga impan na ka ni Papam dito'y bariyaw. Saan aya nga agad adal ka?
Uwan tata. Ngayon pasaray aglangan nak. No kasi nga dalakad mi kadag iti barkadak. Dahil ti kinasuron ni Papa Kanyak. Ay, amom limwel barok. Nabayagan nga agtrabaho akada papam. At dapay idi abiyag da lolo ken lolam agtrabaho akong kadakwada. Ket nakita no kasano ti kinapasnek ni papam anagadal eday. Ken no kasano ti kinainteresado na a masursuro ti trabaho ditaw. Isu nga edi pimusay dagiti dadakkel na dagiti lolo ken lolam. Saan ang narigatan ni papam anang imataon kadagiti nabati ang negosyo? Tatapid rin. Amo na nga ipatag dagiti nagregrigatan da lolom. Kat kastamot siguro ti kayat na mapasamak ka. Amin akinanam ay kat masapul a pagrigatan. Tapno amo tayo nga ilalaan. Ultimo sintimo ang mabirukan tayo. Dahil ka siguro ti kayat nga ipasagupsup ni papamken ka. Iso ang masapol atong palom amin nga ipaaramid ni papam baro. Nasakit man tinakam ko, kadagiti kayat nga ipaaramid kanyak ni Papa manang Emmy, nagtungpalak, taawanan ti maaramidak. Aminak nga iti damo apan nakaisungal-ngal ko iti trabaho, narigatanak. Pulos ngamin, ajak napadas ti kasjay, idi addaak paylaang iti sidong damamakan Papa. Parbangon paylaang, masapol nga agriing akon. Saan akas idi addaak pay iti balay mi, amariingak iti oras akay kayat ko. Dito'y anakita, no kasano kapatag ti oras kadakwada. Dito'y ko anakita, no kasano karigat ti agsapol iti kwarta, tapno adda pagsustinirda, kadagiti kasapulanda, iti inaldaw. Naragsak man yung dagiti trabahador ta nagsweldodan. Oray ka sa karigat ti trabaho da. Naragsak da. Tadamanin paggatang da kadagiti masapsapol da. Talaga narigat ti biyak diti baryo. Ngam makitak ti kinaragsak dagiti agnana ditoy. Lemuel! Ha? Agmerienda ka pa'y kanuko na ni Apong Pedring. Ah, si kamot gayam Lara. Sige lang, namsugak pa'y. Aguray ka man. Apay kasta unay ti panangkitam kadagiti trabahador ang madama ang mga alala kadagiti swelduda. Maragsakan na ka makakita kadakwada. Kalpasan ti ado arigat daan nagtrabaho. Maragsakan na kagsweldo. Oray no saan unay adakil ti bayad iti bannog da. Kontento da ni ti kasta? Amom Lemuel, simple laang ti panagbiag mi diti baryo. Basta da paggatang iti inaldawa ka sa pulan, naragsak kamin. Adan to pa'y dagiti gundaway amapan kami ag-eskwela nga awan balon mi. Anya? Wan, dagiti mo't da dumapada nga agis-eskwela. No ada ka sa pulan da iti pagadalan, kat maira na nga awan kwartada. Isukat da iti kwarta ti sanga salup abagas, tapno adala ang usaron da paggatang kadagiti masapul da iti pagadalan. Sana kas kada kayo ababak nang. Anyaman nga oras ada kwartayo paggatang yo kadagiti masapsapul yo. Iso asigurado ak nagagat kayo nga agadal. Tawan problema yo maipapan iti kwarta. Lara? Adayo pa iti pagnaan mi nasumrat kami iti pagadalan.
Anusan mi, gaputa talaga akayat mi ti makaadal. Siguro, sika, inspirado ka nga agadalan niya. Ha? Ngamin, adularo doon ti kwartam, adapay mangitulod kan kay di pagadalan. Isa nagasat ka, Limuel. Nagasat ka launay. Kumusta ka tandi anak mo, Ador? Nagsarita kami ni Tata Pedring iti Kalman. Kinuna na nga do ka noon tinagbaliwan ni Lemuel. Nagagatpay ka nung agtrabaho. Agin-enjoy samot ni Barrio ni Lemuel. Kasta ka di. Kung naktumat ngamin kan ka, dakkel tinamnamang agbaliw pa iti anak ta. No binaybay antay ti aramid na iti, ang mga noon yan tinapasamak kan kuha na ita. Ador. Saan na nasayang ti panagsakripisyo ta, iti panakaya dayo kadata ti anak ta. Amok ngamin idi pahilaeng, agbunga iti nasaya at ti amin. Agiaman ta iti Diyos, ta dinangag na ti kararagtador. Ita, namnamaan ta, nga iti panagbaliwan ni Limuel. Agbalinen anarimat ti masakbayan na. Kumusta nga iti panagnaed mo dito, Barawk? Ay, pasensya kan doong marigatan ka iti trabaho dito. Awan tinas ka ni dawatan nyo iti pasensya, Tata Pedring. Kinapudno na. Ado tinasursuro kiti kadak dito Katawan na pulos ti panagbabawi iti panangibati kanyak ni Papa dito Ay, agiyaman nga rod no kasta, Barawk. Sigurado ang maragsakan ni Papamiti day ka. Sapay na ko matata, Pedring. Amok nga do tinagkuranga kadakwada ka ni Mama. Jack inik ka niti importansya dagiti sakripisyo da para kanyak. Nang runat panagadal ko. Kaya't iso day jiti kang runana kinagura kanyak ni Papa. Agay madamag kumanlaeng, Limuel. Anya ka diti kang runaan ama kagapaw. Apay nga iti apagbiit apanawan akaadam dito'y lugar may. Dito'y bariyaw. Kat nakaamiris ka dagaws kadag iti bidot mao. Narigat ti trabaho dito'y tata. Nang runa tagi bakla iti sako ti Eric. Sako-sako pa'y mat nga rod dagi jay. Kastamot ten ti rigat yung mapmapan iti nagduduma a bariyo. Tapno gumatang iti Eric. Nga oray. Kang itingitan ti bara ti init. Ngam, kas makitak. Naragsak matlat ta dagiti tattao dito Kontentudan iti mabirbirukan da iti inaldaw. Nang runa no kadwada ti pamilyada. Simple lang amin ti panagbiag mi dito'y baryo, Limuel. Ti importante, kat maipaay mi amin akasapulan ti pamilya may. Nang runan ti panang paadal mi kadagiti anak may, wanaw dagiti apo ko may. Kan siyempre, pakaragsakan mi unay no awan ti agsaksakit. Naragsak kami no kasta, Barawk. Maawata kita no apay nga inaramid ni Papa daytoy kanyak, Tata Pedring. Kat dakkel ti yaman ko kunkwana. Taita ta na sa papay. Naamiris kun amin ang nagbidotak. Kat nakitak no kasano ti kinapatag ti sakripisyo dagiti naganak para iti pamilyada.
Kamustan, Mang Pedre? Nasaya at mat senyor. Nabayag adi kay si Marungkar Amo mat siguro di makagapo. Kaya't siguro kan ka. Dakalan tinagbaliwan ni Lemuel. Isama ko nakapanawon siguro ayawit ko ti anak ko. Amo, na iti panagnaed kan panagtrabaho na dito'y baryo. Amo na siguro itan akailalaan ti amin ang maipapaaymi kan kuwana. Napadas na no kasano ti kinarigat ti trabaho dito'y. Tapno adala pangalan iti kwarta para kadag iti pagkasapulan iti inaldaw. Amok adakkel tinagbaliwan ni Lemuel senyor. Amo na pa yun ati makilangan ultimo kadagiti kababaan at tao dito'y baryaw. Di na pulos imparik na kada kami nga isukat may nga irideraw. Katakkel ti pagyamanak iti Diyos gapo iti dayta, Pedring. Amok nga minasaan pa naladaw ti amin. Kat sa anak nagbidtot. Aywan, ayan ni Lemuel. Ay na senyor, at dadakin ni Lara iti talkalaon. Kinuyog na ni Lara ang nagburas kadagiti natang amabalinan nga apitan. Maayatan onay senyor. Malangarot, Pedring. Pakibagayo lang kan kuha nga daak. Ikuyog ko nga gawin ni Lemuel. Ay na, anak ko, agyaman ak tanagawid kan. Mailiw ako na yun kan ka. Oray sakmat mama. Kailiw kayon ka ni Papa. Amom, lumabalin. Saan pa ang kayat anak mo't agawid? Agin enjoyin ti anak tayo di baryo. Ay na, ngimisit kan anak ko. Kakasi kan samot ang nagtrabaho ije baryo. Saan mama? Okay ak lang. Kaya't ko kumatag ki daw iti pamakawan kada kayo kan ni Papa. Amok ngamin. Ado tinagkurangak kada kayo. Lemuel anak, di mo panunutan da jay. Tinapatagitag at nagbalbaliw ka. Kansan pa nala daw ti amin. Ita, mabalin mo nga ituloy ti panag-adal mo. Mailiwan kan kadag iti gagayim mo. Huwan anak, masapol nga agturpos ka. Tapno na saysaya at matlaang ti masakbayam. Di ka agdanag mama, Papa. Talagang ika gumaktag lepas. Ket ikarik, saan kayo nga ipaayan iti sakit ti ulo? Namnamaan mi dayta anak. Ngam, ada ko makidawag mama. Papa. Anya day jay anak. Mabalin ka di, atong galawan ti klasik. No awan ti sarak ko. Mapana ka dyan datatapid rin. Kahit ko latati makilangan ka dagiti trabahador tayo, Ijay. Ken dagiti nagbalina nagagayim ko, Ijay, Papa. Mama. Oh, day talagayam. Anak ko. Mapan kalat ta ijay tanyaman nga oras akayat mo. Kalpasan ti panagtalinaed ko iti baryo nga ayan ti may sa negosyo mi manang Emmy na amiris ko amin abidot ko iti kalabas. Isumat lagayam akas de ka istrikto kanyak ti amak gaputa kayat na nga amin anam ay amapasarak ket agapo iti bukod ko a panagsalukag.
Saan aga po taaddaan kami iti biyag, kan agmay saak nga anak, kat magunod ko aminan anam ay akal kalikagumak, nga awan man laapulos tirigat ko. Gapo iti da ito'y anapasarak manang ingkalikagumak tinagturpos. Ita, dua kamin kan ni Papa ang mangimatmaton kadagiti amin a negosyo mi manang. Adamat na noobyak, tinagbalin agayam ko, idi addaak ijay lugar da Tata Pedring. Iso ni Lara. Nagturpos maten ni Lara, kat may saitan anaan-anay a maestra, kat mangisursuron iti baryoda. Daytoy ti pakasaritaak manang. To'y pagayam mo, Lemuel. Lemuel, pagayam ko, talaga ang makaitad inspirasyon to'y pakasaritaam. Nang runa kadagiti papagayam nga addaan iti biyag, ngam di da pulos ikan pateg, dagiti nagbanugan, kan naipundar dagiti dadakkelda. Kararag ko, asapay lakuma, tagtultuloy ti kinasayaat mo nga anak. Kastamat, ti buklem tumat a pamilyam. Alakastan pagayam ko, katagyaman na, iti panangibinglay mo, iti pagas mo, iti programa tayo.